ꯃꯦꯝꯆꯥꯒ ꯉꯝꯕꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯕꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕꯩꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟ ꯉꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅꯅꯦ imangi matau tamnaga ai manu pithi wairakana ai nang manushi nang kaina basungam adu ga khoi punsi se film nati film da nupi lon ba yeng manungai adu bu taifong da di nungai ro adu na trabade ai bu kai da hai bano mi kaya ma chai tare ni pan suraga ma chayok pulai ni mayam sidi ai khoi ni di chai ni to bu ngai ri madu pomba ai khoi ni do ithola rai yare makha taran aina darano haidine tumina leiro aina phone number oshilagi ko imasune aina ngamna bainaragi aduga nang sukapado to nasada yam soksileba nasakado loi thizile akhoi ni heyeng ne delhi da puna chatkadamani kedoba aduga imaga pabungana kanaga leidiba koiba chatoini pabungi di imale sidi mayam na haloi bisu na trugaino aduda keshu hena khanjilano pharini do ima hoida dadana oida bangang badubo aingona soibane khanga adi ima nai bu kari ni khankini ai noida bangang bado ibani gi tungi punsida nuaina bani oida bangang laga kamaina nuai deba aina lei basa nangi da mangni abe nangna wa ba saktam da mi ku khudingi leiraga aina garam da nuai rangone yarise heyeng ada yoranga loina ma hairagi thengani heyeng chatuni na tomorsla ai chatning de da wa ma khataran tumulo ado yam thumandraba apang bisidi masigi thabak sidine thengthaba yaba thabak nate memcha makhut na mana mon khanganna tumthakre nongan baga makhoi so pogada mo poche loisilaga thorai memcha na mapabung sangsiluna khoirami ibem bisakta mo khoiramge tawbada ibem bisakto paithok lamang imung changkhre mamagi mato obada ngambana memchagi khudang pairaga chinglaga thorai ngambagi mamana bama delhi lei makhoi ni tanaduna hidang langtha kaya chakre tha kraso aduma hojinki hojikti memcha wakhal nungai ni leiba ngamle ngambana so mana sangma matamda koiba pubiraga awama wakhal kaungna mo hotnei ngambana abe kari jang thong loino irola sirana tawmani aide kesumda kaide nushibina batorali yada yare haisini awe kiro morok krasan siro adu raso yada yazareda ado aiwa maigi kay hage parido aduda aina ngang yokpa yabaga leredi amna tabir ona haikibani mana di tarake ado pakna di fangandi harakpani dada ai madu pamdena imana su yar oi apokpaga yokpaga kaidobo khenage aikoina moibo fasana sembiraga loiri masida khenaba kai sumta leide ko ai yoina bodi keso khenaba leiteda aduda nange duda hayo haido hairon madu khangmagini aina na mofam sida pura ise imana khangagana kari oiba matam khradi hai kurse aikoi hanam da thigise imana khangdaba matamda tawgoda boduni aina kiribase maduda nang ko yam thadaganu aina thokpa tawragi kesumda khaloraruse nang hauji wakhal nungai taba khalaga kapu yaba matam nati hauji te khoi gisu nungai ba matam yoro dongni thani mo hokre ngamana office ta leiringe pari ko lai parina bai amalere kamai tawsige nang halak pa yagadro yani kedaw yaroi dono ai hauji laagi yang halam oi bai nang inu pisu pabiro yak leranga ngambagi memchaga pun hospital da yorakli aduga patient gi mungduga wari fasana sanare ngambana makhoina pamba pisa pigi hairi nupina naso masana yari advance oina ngambana paper da fasana yomlaba paisa khara lakthot laga pire aduga ngasi pire se 10k ne nakoi ni dalang thalai bada seasonal memchana ngambaga so wari sana baloiraga halakli nimidangi matamni ngambana abe pabung da call tor haikrage ado khangnaro oidro khangdana bani ayya torise aidi hamki yare adugine nangna matha sabino aini hili base nangi da mungni matam ni sam hojin khre makoi na haina kiba angang dugi delivery tawgada banamini
ngambagi memchagasu hospital chatlammi miyoibagi laiba kananasu tamma ngamba natri makoina hanadagi ngangnaduna leiraba angang ado asengma mamaduna machagi saktam ubadagi macha pithokpa ngamlaroi hairi memchadi mahaidu tabada makok paikri ngambana kanna ngangnari adubo pai leitri paisado oina halagi hairi wari sumsum tamna tamna ngangnaramada khutoknaraktori police sangsilaklaga wari si sumsau thorokli ngambana makhoiga kanna khanaringe magi phone da call ama lakli ngambana call do papat kaklaga memchagi makhut pairaga chingduna purai makhoina lakpada pariga magi nupiga accident thokpadagi pukhalaktuna leirami parina ngamabu hek ubada hairi bye ngaside ai wam taizagi nangna yabiyo ko bye hekto hayo kedoroge aigi chagi mapaga mamagase nakhoyani no ibiyo wai se hairamnaga pari aroi boy na mamit wisin khirami magi nupidi hanana yaroi khanglamani adubo angang do hingreng si haiduna operation gi dama pusinkhre memchagi awabu uba ngamdradana isora singbibaga chamana khre ngamba amani memchana sanathoibo mapa mama sakna yokle hojikti makhoi su Manipur halaklaga mapaga mamaga punna leiri adubo miyoibagi machilse kanana su thingma ngamde hainabaduni sanatune chahi fadringe kanana haisilakpano karomdagi nunukseno khangautre bempi sakna masu poktabani khanglaktuna memchabu otpa horakli manengi saraida khama ngamdrabada ngambana mama machabu mafamamada inkola malairaga ahuma khak leiri ngambaso mapa mamabu handoklamni mayumda amu hanan chatke haiba khanre maramdi mamana magi mayoktada lei aduna mamada warokre sanathoina chahi ma pharakpa doini bempi sakna noma makhoi manakta laklaga machana pabo mapanari haiduna kobulai memchaso mapanari haibaduda chaningmani adubu mamana afaba saduna nangdi angang chenmanina wanabani lehoro ngambasi horen tharakki haiduna ngambabu puraga chatkhre mayum hek yobaga mamana ngambabu makoina hana leiramba kaduda thongnusilaga thamammi machana na thokpu yadana ba haiduna ningtina koisen senaduna thamkhre ibem pisakna khanbadi mana matam khra nganglaga treiraga masagi pukning ongani haina khalubani adubu machagi pukning olhan mangamdre nongmadagi nini dagi humni sumsum hojinkhre memchana laklabaso mani chatkhre natraga mani mapana chatki haiduna unahanre aduga memchabaso mayumda amu hana laktana ma haiduna cheiraga tanthokre ngambaso magi nupina thongma chak natrabadi chakraroi haiduna chak maru ama fawba charaktaba khushilakle ngambasada thakdabana sumsum sojilaktuna masado anaboirakle chada thaktana khanglaga siba haibado ngambada thokle memchana ngambagi mapau amata takidaba kuire mag hinglibra natraga sikrabra haiba khangdre ngamba kuina sada thaktabana leirakpana wa machet ama fawba ngangma ngamdana matomta magi kada magi roiba yahi tankre phagadra khana torumba ibem pisakna adubu mangli pumnama adubu hojikso ibem pisaki wakhaldi hongmanaitri memcha buloru badami mangli bani haina khali hojik phawba memcha mapurobagi pau tadabana aroi boina ngambagi saktamdo yingzaugi haiduna laksabani adubu fatrabi manemda machanupa hatbani haiduna memcha yumda changalamdi magi nupagi sangsar toba amadi magi nupagi tawfam thokpa amata oirabasu yohalamde mapuroibagi mafamda leimana ama fawba kalankhide awabatana masar oiraba memcha magini haina thambiramba yum aduda magini ngamdaba phuduna adum halakle aduga mana mayumda ngamjaba khara katche memchana masagi dama aphanga phangba thabaksui mi mayumda chatlaga chak thongba ingkol subirumba lau matamda lau kumba kaithil kaduna masabu yokpani wari sumtaramba makhoi omduso masa khangdana kaplamni memsagi awabana phunkatuna leiramba pumbado makhol thokna kapai memchagi matongdoda thoibina ma kapkano imana matam amada awaba khangdana hinglakpado
ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯀꯌꯥ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯁꯥꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯝꯕ ꯇꯤꯀꯦꯟꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ.ꯑꯦꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯝꯕꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯛꯅ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯌꯣꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗ ꯂꯦꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯔꯣꯁꯅꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ 4 ꯁꯤꯁꯇꯔ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯅꯩ꯫ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯣ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯑꯈꯨꯟꯕ꯫ ꯑꯧ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯅꯊꯧꯔꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯩꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯈꯔ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯐꯝꯗꯦꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣ꯫ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯎꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯄꯥꯜꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯎꯍꯩ ꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯁꯨ ꯇꯤꯟ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯕꯗꯣ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ꯫ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯕꯅ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯨꯏ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯕ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ ꯃꯣꯏꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯤꯆꯪꯂꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯤꯆꯪꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫
Tabiroi. Tuana so. Taning de. Sanathoina. Asing bagi. Tuana. Asing bagi ni. Sanathoina. Thubi moi taning de. Hair no ko hangaso. Hairoi. Aduburo. Aido amuk chatlani haigi tawba. Ton Rosni Thubi. Makoi humdo letana hangzlei. Kaida kedawba kaigi haiba wangsina. Sanathoina. Nagi wangside. Tona. Hairo oba. Hairoi. Thubina. Bai, hairono. Aingona ka hairo. Haigi. Rosnina. Phachana haurina. Adubura. Aido. Hairo oda. Kisam tawde. Luhongmagi kay hainaragi haiba noigi. Rosnina. Oida mangang ni singo. Sanathoina. Phagi nati ai sondakti ai thokpa yadong mandre aduini. Thuibina. Hongo noi loiragane ai tapna ingna hongage. Sanathoina. Yamuna kana takslei aduini. Tona. Adu oiragana aikhogi big sister na hana hongodana. Sanathoina. Ai hana hongba yaroi nang hana handaba yaroi aikhoi mayamdagi. Kay idea. Nang nahandradi Rosni su yadre. Aduga nang hongdradi aikhoi luhongbada nang yawba yaroi aduini. Adu mamsu leibra. Imana hairakpani. Fare ai hana hongba tarene. Aini dikra leiraga hongi khalaga. Thuibina. Luhongbaga lairi nangbu ninas ka kongnabra. Kongnadrasu hongdaba yaroi. Kay watana dude. Rosina hairakpani. Tona. Phagi tongni kelawai kongnaroi doino. Sanathoina. Aduni ba ado ai wam haibige. Yamluba malida. Aruba waro. Khara luri. Kay wano mado. Thaina aikhoi marina ne. For sister gi mingda kay kino toksai na bado. Adugi haiba. Thuibina. Yaine. Tona. Nangi plan lebra. Sanathoina. Lailai ti haidani. Ola chongom mama tawsirana khaliba. Ado noi mot so hayo. Rosnina. Yai. Tona. Good idea. Ado nangi plan bulera baba. Noi khana doini plan haibo. Tona. Ado ai wam tadi mu haigi. Tanasi kaina phangidage do. Nangna pamiba ole chomdo yamudi faba. Ado homdo gi maming do babungam bagi maming do ina dum thamase. Ado for sister duna Athokpam da tholase. Thuibina. Ado su yai. Sanathoina. Baba gi mingdi karige. Rosnina. Aduna fatra. Aikhoi gi baba di aikhoi ga punna laibanina. Aning mapamba phongdongni. Aduga baba ngambagidi madusu nattino. Aduna nasai khoina chawri. Aikhoi bu pokpibagi laman singma ngami haina baba ne lai baktagi khanbigadabani. Tona. Masina fani na khali aigi oinadi. Thuibina. Aigisu. Sanathoina. Hoi pharesi. Aisi ima hoi yamu hoi ga tanarangi. Aduga noigisu ima hoi ga kaino khara hek tanaro. Thuibina. Aroi bi kochido. Rosnina. Aduni haisi. Tona. Aduga four sister duna 5-star hotel amoy dorsi. Sanathoina. Hozi kidi animak ngamoy. Tona. Kagi ngamoy. Sanathoina. Kamaina. Tona. Aina thokpa toroki. Aikhoi marina puna tawsi. Aikhoi dada hoida so hairagi. Rosnina. Aikhoi loina maki plan loina leinaramni. Ado ahana kon khra nairase. Sanathoina haibagom pulap tarwadi wani. Thuibina. Chumme. Ado ton gi sinahana torse. Sanathoi nang kai khalige.
ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ 5 ꯁ꯭ꯇꯥꯔ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯃꯇꯥ ꯍꯣꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯍꯤꯂꯥꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ